Con chó, con mèo, con mèo, con lợn, con lợn, con gà trống, con gà trống, con gà mái, con gà mái, con ngựa, con ngựa, con dê, con dê, con voi, con hươu cao cổ, con bò, con bò, con chó, con chó, con mèo, con mèo, con lợn, con lợn, con gà trống, con gà trống, con gà mái, con gà mái, con ngựa, con ngựa. Con dê, con dê, con voi, con hươu cao cổ, con bò, con bò, con chó, con chó, con mèo, con mèo, con lợn, con lợn, con gà trống, con gà trống, con gà mái, con gà mái, con ngựa, con ngựa,
Con dê. Con dê. Con voi. Con hươu cao cổ. Con bò. Con bò. Con chó. Con chó. Con mèo. Con mèo. Con lợn. Con lợn. Con gà trống. Con gà trống. Con gà mái. Con gà mái. Con ngựa. Con ngựa. Con dê. Con dê. Con voi. Con hươu cao cổ. Con bò. Con bò. Con chó. Con chó. Con mèo. Con mèo. Con lợn. Con lợn. Con gà trống. Con gà trống. Con gà mái. Con gà mái. Con ngựa. Con ngựa. Con dê. Con dê. Con voi. Con hươu cao cổ. Con bò. Con bò. Con chó. Con chó. Con mèo. Con mèo. Con lợn. Con lợn. Con gà trống. Con gà trống. Con gà mái. Con gà mái.
Con ngựa. Con ngựa. Con dê. Con dê. Con voi. Con hươu cao cổ. Con bò. Con bò.